Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play BioShock 2 uff Pälzisch und mir benutzen jetzt gleich mal de Schalter, um die Bahn zu starte. Gut, Pauper's Drop wird damit auch abgeschlosse. Jetzt kommen wir zu Siren Alley. Die Sirenenallee. Alle Macht dem Volke, Station. Wähle deine Waffen-Upgrades daher weise. Ja, mach ich ja auch. Aber ich find's auch wichtig, dass ich hier die Slot-Plätze schon freischalt mit meinem Adam. Die Tonika und die Plasmide kann ich ma jo im Laufe der Zeit auch kaafe. Aber trotzdem, es is wichtig, dass ich viel Auswahl hab, damit ich so optimale Stärke nochmal hab. Grad für de Anfang find ich das ziemlich wichtig. Umgucke kann ich mich jetzt hier leider grad net. Huch. Höret mich an, ihr, die ihr das Lamm Gottes schlachten wollt. Niemals werdet ihr ihren Garten erreichen. Wow. Pfarrer Wales, oder? Ach du Scheiße. Na klasse. Ah, der Herr Pfarrer. Junge? Na komm, wach auf. Ah, da bist du ja. Ich hab schon gedacht, du bist auf dem Torpedo ins Jenseits geritten. Ich bin jetzt im Dionysus Park. Die Bahn ist im Eimer. Überall Lecks. Der ganze verdammte Laden hier ist überflutet und abgeriegelt. Aber es gibt eine Pumpenstation hinten in der Siren Alley. Die könntest du so umfrisieren, dass der Park trockengelegt wird. Dann könntest du rein. Geh zu den Pumpen. Beeilung. Frisches Adam. Finde Pumpenstation 5. 10 Adam. Igitt. Also da kann ich offensichtlich diese Schnecke oder was sie sin, woraus das Adam gewunne wird, kann ich hier hole. Der Park ist abgeriegelt, Chef. Da geht erstmal gar nichts. Aber wenn du zu der Pumpenstation in der Siren Alley gehst und den Laden trockenlegst, dann kommst du durch diese Luftschleuse rein. Ja, is ja gut, Smithers. Ach Gott. Okay, das fand ich jetzt aber trotzdem ziemlich cool, dass ich hier direkt Adam ernte kann. Ich sehe, Pfarrer Wales hat dich von deinem Gefährt getrennt, aber du lebst noch. Gratuliere. Heute triffst du einen Mann, der den Tod nicht fürchtet. Und für Eleanor würde er mit einem Lächeln auf den Lippen ins Feuer gehen. Na klasse. Ah, da is noch so Adam. Kotz. Aber jetzt hab ich wieder 40 Adam noch. Das is natürlich sehr praktisch. Muss ich drauße wohl drauf achte, dass ich hier auch Adam dem, ne, DNA, Quatsch. Dass ich Adam hier drauße sammeln kann, wenn ich mo grad wirklich im Ozean bin. Weil do scheint ja auch die Zucht stattzufinden. Is auf jeden Fall recht nützlich, weil so viel Adam findt ma ja dann ach net. Do sollt ich definitiv e Aach uffbehalte, dass ich ach jo alles find. Weil gratis Adam sag ich definitiv net nee dazu. Und hier is nix. Nee. Nee. Hier hämmer ach nix mehr. Nö. Okay. Na dann. Luftschleuse an. Abpumpe bitte. Ah, besser. Viel besser. Seht euch diesen rostigen Blechhaufen an. Macht ihn fertig, Jungs! Nein. Siren Alley Eingang. Also irgendwas geht hier wohl gut. Ups. Hoppla, der hat e Little Sister bei sich. Kommt der auch runner? Wär schön, wenn der auch hier runnerkäme in unser Reichweite. Weil wenn, dann will ich gleich schon am Anfang e Little Sister habe. Eden Plaza. Also wie viel hier mit Religion und mit Mythologie gearbeitet wird, find ich echt immer sehr heftig. Eden is natürlich der paradiesische Garten aus der Bibel. Mr. B, wir verpassen noch, wie die Engel tanzen. Und ansonsten dann noch die griechische Mythologie, die hier immer mal wieder vorkommt, jetzt auch hier wie die Sirene, mythologische Kreature aus der griechische Antike. Wow! Komm endlich! Wow! Voll vorne dra gstanne. Moment. Nemme mer doch die hier grad. Und so. Ein Rumbler is das. Mini-Geschütz hab ich jetzt gekriegt. Puh. Is die Sister bei ihm? Nee. So. Bei Daddy bin ich immer in Sicherheit. Ja, Hauptsach gruselig gegrinst, ne? Boah. Kumm mal mit, du kleines Monster. So. Jetzt hab ich noch das kleine Monster hier adoptiert. Große Menge alternativer Munition, ja. Huch. Hey, ich werde euer Daddy sein. Marshmallows. Ja, das sind wohl Marshmallows. Okay. Und do sieht's in Ordnung aus. Okay, wo is dann Adam? Führ mich zum Schotter. Ups. Und Renner. Hey. So. Gut. Der hat noch e bissel Geld bei sich. Und der hat auch noch e bissel was bei sich. Und... Oh. Eine Eve-Spritze. By which we are saved. Ja, so Adam-Spritze. Oh je, oh je, mit einer Blume noch oben drauf. Das is schon irgendwie etwas pervers. Okay, so, führ mich weiter zum Adam. Wir sind gleich da. Okay, do oben is anscheinend was. Ah ja. Der hier hat Adam. Na dann, zwack's mal ab. Schlafende Engel leuchten. Adam leuchtet. Psst. Er schläft. Gott. Hübscher Engel. Hübsche Haare. Boah, die Musik. Boah. Wo sind se, die Säue? Ah, do unne. So viel zu Engel, ne? So. Alter Falter. Gott, der hat sich selber verbrennt. Gott. Schä, dass die das alles net so sieht, wie es tatsächlich in echt is. Okay. Komm mit. Ja, wir gehen wieder zusammen weg. Von wege, selbst das Mädchen ist stärker als du. Mistkerl. Aber ja, dass die sich einmal an der Station heilen, war mir durchaus bekannt. So. Wo is die Gretel hinter der Heck? Do hinne is se. Hinter der Thek. Gretel hinter der Thek. Gut, dann hab ich jetzt einmal Schrotflinte hier. Und jupp. Sehr schön. Eve-Spritze brauch ich allerdings net. Verbandskaschte kann net schade. Niete sollte mer uns eventuell auch noch e paar mitnemme, genauso wie Hackpfeiler. Ja, Bohrertreibstoff is soweit in Ordnung. Das sieht gut aus. Ausgezeichnet. Ach ja, ach ja. So. Wenn mich net alles täuscht, is morge sogar Heiligowend. Also ich nemm das ja alles immer im Vorfeld uff. Und do muss ich grad überlege, das war die vierte Uffnahme für mich für heute. Und dann müsste eigentlich noch meine Rechnung, glaub ich zumindest, dass ich so richtig im Kopp hab. Ihr wisst ja, ich bin hin und wieder einmal e bissel verpeilt, was das angeht. Dürfte morge der 24. sei dann. Ach ja, ach ja. Zumindest laut dere Uffnahme hier. Die Bestie Irons lebt! Huch. Sammelt die Familie! Das war, glaub ich, en Spider-Splicer. Großer Gott, ich glaub, das war Simon Wales. Was hat er mit sich angestellt? Er und sein Bruder waren die Architekten Raptures. Aber als Doc Lamb ans Ruder kam, hat Simon Gott gefunden. Oh je. Er hat eine Art Kirche unten in der Pumpenstation. Vermutlich bricht der jüngste Tag an, wenn du dorthin kommst. Schä, dass der uns hier Mut macht, aber den hätt ich mal lieber fotografiert, ja, den Kerl. Okay, do muss ich sowieso hie von der Story. Hier kann ich Adam ernte. Natürlich viel besser. Auf schlafende Engel auf. Ich. Ja, du passt mal auf. Erinnern sich, also tun wir es auch. Alter, erscht mal gleich mal Gemein. schä ins Honigtöpfche reigstoche, um's Adam abzusauge. Schon irgendwie arg pervers. So. Wo bist du? Mehr, du Gsicht. Nicht in meine Augen. Wozu fängst du einen Krieg mit an? Mehr, du. Schön in de Rücke geschosse. So. Okay. Gut. Okay, das bringt so wenig. So muss ich warte, bis die wieder gut ufgerüstet is. Lasst mein Kind in Friede. So. So, da war noch irgendeiner. Oh. Ja, du siehst gleich Sternche und Vögelche, genau. Fragt sich, wer hier die Nullnummer is. So. Komm, mir gehen wieder. Ich bring dich heim, natürlich. Natürlich bring ich dich heim. So. Lass mal hier wieder uftanke. So. Gut. Boah, Mann. Also eigentlich sollten die jo die Little Sisters in Friede losse, wenn die zu der Lamb gehören, weil die erstellt ja immerhin neue Little Sisters. Das is ja schon, ja, etwas merkwürdig, dass die dann hier trotz allem ach die Big Daddies mit Little Sister attackieren, die Splicer. Aber wahrscheinlich is es eher der Hass uff Big Daddies und man will die Little Sisters an sich in Friede losse, aber hat anscheinend was gegen die Big Daddies. Dann frog ich mich aber, warum die Big Sister so dann toleriert wird. Etwas merkwürdig, wie ich find. Weil die hän jo mehr oder weniger derselbe Zweck. Okay. 80 Adam gibt's auch noch owwe druff. Danke. Ach, gern. Du bist nicht allein, Vater. Die Mädchen, die du gerettet hast, halten zu dir. Im Gatherer's Garden ist etwas für dich. Cool. Ah, das war en Spider-Splicer. Oh, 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 oh. Du hast deine erste Belohnung für die Rettung der Little Sisters gefunden. Sehr schön. Ah, dort drüber. Und da hämmer noch hier. Und komm schon. Und wir probieren's jetzt mal bei dem Big Daddy Typ so. Und als nächstes sollte ich wieder das MG nemme. Panzerbrechend is wohl ziemlich effizient gegen die Daddies generell. Boah. Dann wieder die Nietepistole. Und ja, das bringt generell ach viel. Und das war's dann mit dir. Okay. Panzerbrechende Munition und Minigeschütz. Hier is unser Geschenk. Hey, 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 hey. Mistkerl. So. Okay, jetzt will ich mir das aber aa mol agucke. Little Sister Belohnung. Stolze Eltern, 80 Dollar und 80 Adam. Mit stolze Eltern investierst du deine Zeit mit deiner Little Sister noch besser, denn sie kann bei jeder Leiche mehr Adams sammeln. Das is natürlich richtig geil. Das is natürlich richtig geil. Mache mer mol Eve Link do dafür raus. Und schaue mer mol, was mer beim Gatherer's Garden hier noch so kaafe können. Mache mer hier de Upgrade zu Abfackeln 2. Das find ich schon mol ziemlich gut. Explosive Feuerbombe aufzuladen. Ein echter Kracher. Perfekt für eine Monsterexplosion. Okay. Gut, dann Winterblast. Kann mer dann richtig eifriere hier. Könnt ich theoretisch ach hole. Zyklon Trap, das is Quatsch. Insektenschwarm fand ich eigentlich ach im erschte schon Quatsch. Telekinese 2 is ach etwas Quark, wie ich find. Ansonsten hämmer halt nur Tonika. Na gut, dann hole mer uns doch noch en Gesundheit und Eve Upgrade. Plasmid-Slot noch. Und en Gentonika-Slot. So. Ja, super. Hämmer unser Adam ganz gut verbraucht. Und ja, genau. Und das sieht doch net schlecht aus. Und wenn ich hier das hier hab. Okay. Net schlecht. Do kann ich dann ufflade generell. Das is net verkehrt. Okay, mir probieren das auf jeden Fall mol bei Gegner aus. Wenn mer denne mol wieder begegne würden, dann könne mer net einfach nur die stinknormale Standard-Plasmide benutze, sondern könne mer mol wirklich uff die Innovatione von denne Stufe 2 Dinger zurückgreife, wie mer das im erschte net gehabt hän. Okay. 50er Kugeln und Schrot gibt's ach noch owwe druff. Was hämmer dann hier noch? Niete sollte mer auf jeden Fall hole. Der Daddy hat jede Menge Niete geschluckt. Schrot sollte mer uns ach noch besorge. Minigeschütz. Diese kleinen Projektile entfalten sich zu einem kleinen, aber durchschlagkräftigen Geschütz, das dich bis zum Tod verteidigen wird. Nur für geringe, begrenzte Zeit einsatzbereit. Oh je. So. Noch schier uffgestoße vor lauter Wiescht. Dere Versantröhre hämmer aber nix drin. Stimmt, do war mer schon. Eine Eve-Spritze. Wer is da? Is dei Mutter sei Gsicht? Scheiß Typ. Gut, weg mit dir. Bissel Kaffee trinke kann nie schade. Und do drüber kommt ach noch so en Freak. So, halt die Gosch von wege Nummer 1. Gut. Dann dürfte die Gegend hier wieder relativ sicher sei. So, ich kann hier in die Lounge? Nö, schade. Okay, kann ich do nochmal reigehe? Do is nämlich e Plasmid noch. Do komm ich anscheinend net rei. Komm ich von owwe durch vielleicht? Die hab ich geerntet. Ja, do komm ich so rei. Okay. Ah, do baumelt wieder jemand auf sehr skurrile Art und Weise. Das find ich immer etwas merkwürdig animiert. Die Schlinge is net vollständig um de Hals gezoge. Die hängt dort eher wie so en Freizeitschal. Also so kann jo kenner dra sterwe an dem Ding. Naja, mir nemme mal trotzdem, was d' hoscht. Ach wenn so ekelhaftes Pony hoscht, was aussieht wie von einer Ratte abgenagt. Naja, fröhliches Abhänge noch und so. Könne mer dich runner? Nö. Offensichtlich Beine aus Stahl. Die könne mer net einfach abschneide oder so. Moment, wo war da jetzt das Loch in der Wohnung? Da, da. Do. Sehr schön. Hua. Gut, do wollt ich nämlich unbedingt noch rei. Do könne mer unser Abfackeln-Plasmid wieder schön benutze. Und erhalten Antipersone-Munition, aber net alles, was do war. Schade. Das könne mer net abfackeln. Hier hämmer nix. An die Person, an die Person und Fallenniete. Schwere Niete könne mer leider net uffhewe. Verbandskaschte und Eve-Spritze. Verwende mer noch mol e bissel mehr von dem Zeug, dann pfeift er sich hier wieder was rei. Und dann hole mer wenigstens ach e Eve-Spritze mit dabei. Sehr schön. Ansunschte is hier nix mehr zu hole. Aber hier war doch noch irgendwo ein Plasmid. Türsteuerung. Und, jupp, jupp. Jo, Sicherheitstür is offen. Sehr schön. Genau, hier war noch das, oder? Wo war dann das Tonikum, verdammt? Bin ich total blöd und blind? Ich hab doch von auße e Tonikum gesehe. Hier? Ja, na also, geht doch. Stimmt, die hab ich vorhin niedergemacht. Hab eine Wiege gebaut. Sehr schön. Ein Aquarium. Du bist ein ganz ein Feiner. Ja, dafür kriegst du auch e paar Mal in de Rücke geschosse. Hier hämmer noch Heimwerker. Wenn deine Sicherheitsfreunde eine Kugel, die für dich bestimmt war, abfangen, kannst du sie mit etwas Eve wieder in Topform bringen. Brauch ich eigentlich net. Fehlverhalten. Audiolog. Ja, Mister Tonband. Mom hat ein neues Sicherungssystem, damit ich nicht mehr zu Amir und den anderen Kindern kann. Aber Sicherheitssysteme sind auch nur Drähte und Lötstellen, genau wie du. Und wir sind ja jetzt gute Freunde, oder? Jedenfalls, Amir hat ein ganzes Buch über die Oberfläche. Da ist Indien drin und Irland und alles andere. Ja, genau, Mister Tonband. Wenn du's wissen willst, ich finde Amir ziemlich hübsch. Für einen Hundefresser. Oh nein, Rückzug! Eleanor, komm sofort zurück. Ach du liewi Zeit. Okay, do muss ich dann weiter. Irgendwo hör ich noch en Big Daddy rumbrülle. Ansunschte. Oh. Ja, das is er. Okay, der soll mol weitergehe. Ich hab nix mit dem zu schaffe grad. Und er hat kä Little Sister dabei, für die ich ihn eventuell attackiert hätt. Na gut, na gut. Dann würd ich sage, ich mach jetzt gleich en Cut und wir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play BioShock 2 uff Pälzisch an Heiligowend. Ich hab sowas zu verdienen. Ja. Hier komm ich eh net durch, ne? Super, super! Okay, ah, do is noch jemand. Gut. Wie gesagt, bis morje dann. Wir sehn uns dann wieder. Also machen's gut und bis morje dann. Ui. Ja, do muss ich unbedingt speichern hier. Muss ich hier auf jeden Fall mache, damit ich das morge nochmal abschmettern kann, damit ich morge dem nochmal die Little Sister abjuckse kann. Also machen's gut und bis morje dann. Eiern Yankee.